Abamenyi be bunge ya Gitutu Chache South ritukuria rero nigo becokia konywa chifo cha chipasari amatuka make magigayo kwigurwa cukuru ase term ya kabire bagokwana chingaki echo rigo banyara kwa bakoene kiabuna nigo gosini go banyara kwa bakoyorokia omogoko gwetera ase ebitambokero amo nomokia bomujumbe bwe bunge yo omoske Anthony Kibagendi koene kiabuna ngo anyolera bari chifo chechio kengio gose ase njira ya bwango chisukuru chitaranya kwa bachiko igurwa eikigocha oroboti oruo nigo rwariganirwa no murikito Diponi Asanya. Ariga Kerubo, Beatrice. Aska Nyanchama. Kisemi gochia saboro kiwa no mogoko monene gochia saba ibori bari na maroro asamatukale busio. Habisi ya NGCDF ime ya Kitutu Chache South inse yo mheshimiwa Anthony Kibagendi. Nigo ya bwatoka chi voucher chechi basari gochia saboro kiwa unenchira yemo yo kubarigania kuirana gochia chisukuru asama tukatato aribosio engana yagokerwa nabange. Rietane Lena koru daraja 2 school fees ya beire nkonko nyonyora na maetenga ni nyonyora lakini umujumbo ito korira maya asengencho fees nenkomwa saba iboli na tarajete ngani mboyo mobo konyore basari yeye lakini nashukuru sana umujumbo ito uendelee hivyo na nipongezi kwa sababu hii basari unapotoa inatusaidia sana. Asama lietangoro ku juvenali sio sia moyibo yagi omorobeli olero beiro morobeli bogo kumia sengenjo ni goro peni asa abantu bonse na inde ntwasemeretinga omochume nato jibasari ngakiyega nonye nabo engaki ya maega nigo abange babete bagwetera makongu asokonyoro bokoreri bunga buno buiga kurwa serikali. Nimeshukuru sana mjumbe wetu Mr. Anthony Kibagendi kwa sababu we as a minority tumekuwa marginalized sana. Tumekuja nikiomba basari na sijapewa, lakini raundi tangu mheshimiwa Kibagendi aingie tumeshukuru sana. Hakuna ubaguzi, hakuna kuangalia milango. So long as you are a Kenyan and you are a resident from Kitutu Chache South, wanakupea basari. Gusanga no munyakerogo Alfonso Nsongo ni gaerere kirenga abaroki wa bonsi konyoro jibasari bwanchiri bonde botayo. We saw it better chi basari chigachika ende school bond igana abana bachiko igora ambachi ko selwa igo as an office wetera sobra ibo mujumbo itanta Kibagendi tuko prioritize to education. That's why to push the basari yeso kaboniga obo tutukanu nigo bwabete bokoene kiwaso mwakoera tinga kya baibuli bare ko ewa chiche kibaira se skuru lere toko na necheke moyoke ko anda se skuru lakini abaibuli toko bachifocha reason tu akorete igo abaibuli mbale batabwatenia angia last time konyore cheki omwana kosoma gosini ya daraja 2 secondary oimukie chekeli ogenda utaka koenda koje atemenchire ndaibe chibesa cy'umwana ulionde mwana ogende kitu atete kugi avoid osabande baendo montali kere cheki ya 3000 oendo mente 0 utaka cheki yo 30000 bakora gusalichi cheki echo chinga kechecho abarokiwa nigo baboliwe gokoromokia asa masomo na bali bakonyora banyorie basari basome mono so that at the end of the day bajogoteba omwishimiwa okori gasengia kyaero mwatina bokwa webeso batosoma andite kiro mwana abana alweire ngakingia basome indi bajogobeke mambiro bajoko bana abasekisekinireke abari mu boigoni go baboliwe wanchira aborokiwa ase skuru iliyo mbatigaranka bari nebitamero foche chinga togo chiena na rero check si chiko to next week senjonga mu understand the school nchigo iri rero one we don't expect yo mwalimu anyore mwana so next week na ndamoseli kabwate foche yitsa na assurance nga echekincherere in the course of next week igoto sababa alimu mba pasa ko seli bana ko barocho mwana bwate focha ekurikitutu Chache South Con omurobelio oenekiwa ase skuru ya Nyankongo daraja 2 St Joseph's Nyabururu rio nyonka na boigo skuru ya Raganga na boigo orabego kogendererwa rituko lyankyo ase skuru yoboroso ya Ititi St Patrick's Kioge Iranda Igege na boigo liangoko nigo abaiboli bonsi baboliwe wesokia eli banyare kwenyorera jivocha banyare kwarigania abana babo kugenda asuchi skuru watu wote wape basa umesikia kuripoti ya Gatembe kuroiga sebunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii nitenda na igongoro kwa Dipon Asanya.